Ka puta mai te pātai, he tākuta kei te whare, he tākuta kei te whare. Āe, nei rā ngā tākuta tokorua nei, ā, kua e whakarangatira ana i tēnei rā i te kaupapa. Nō reira, Tākuta Poia Rewi, tēnei te mihi atu ki a koe i tae mai koe mai i te, te makariri o Te Waipounamu, ā, ki konei, tēnei te mihi atu ki a koe, Ngāti Manawa, Te Arawa, Tūhoe, Tūhoe hoki. Ā, tae atu rā ki a koe e Rangi, ā, Tākuta Mātāmua, ā, i haramai mai i te kohu, ā, te makariri o te kohu, ā, ka tae mai ki konei, ki Tāmaki Makaurau, Tāmaki Herehere, tēnei te mihi atu ki a koe, ā, ki a kōrua hoki. Ā, ka nui te mihi atu ki a koutou, ā, e whakarongo mai nā, ā, Waikato, tēnā, tēnei te mihi atu ki a koutou, ā, Haupai, ā, te taka, nei rā te mihi ki a, ki a kōrua, ā, ki a koutou katoa. Ka nui te mihi. Ā, i tēnei wā ka tukuna atu te rākau kōrero ki ngā tokorua nei, ā, tuatahi ki a Tākuta Poia Rewi kei a koe te wā. Ā, tēnā rā tātou, ā, nā tai tata, nā tai tawhiti, ā, tae atu ko Tongariro te hokikitanga o te awa e kōripu nei i te puku o te ika, tēnā koutou e tūhono mai na. Ā, e mau tonu ai te Ariki Tapairu āna hononga puta noa i te motu, tēnā kōrua, tēnā koutou Waikato. Kei ērā te pakarutanga mai o tō koutou nā awa kei waho tonu nei nā ākau o te tai hauāuru, tēnei te mea atu ki a koutou ki nā unekura, ā, ki nā mana, ā, ki ngā tuāhine, ki nā teina, ki ngā tungāne, ki ngā pāpara, ki ngā kaiwhakaruruhau o ēnei kaupapa a tātou, Ā, tēnā koutou, tēnā tātou. Tērā tātou e whakataringa mai nei ki wēnei kōrero a tātou, tērā pea kāre he whakaaro hou, and hei anō māku te pūrua i ētahi o ngā kaupapa kua whakatākotokotohia i roto i ngā tau tini, hei arunga anō pea mā tātou, hei tangihanga anō rānei mā tātou, he aha tātou e noho nei me te kūnanunanu, me te kūoro o ērā ngoikoretanga e pā ana ki te oranga o te reo Māori, ā, e huri tonu nei ko aua pātai anō, ko aua raruraru anō. Ā, nā reira tēnei anō te werowero ki a tātou katoa, ā, hei āhea tēnei kaupapa te reo Māori mākere mai ai i te rārangi orotī, i te rārangi orotā. Āe rānei, kua hipa noa atu tēnā āhuatanga, tēnei tātou te anga whakamua, kua pātai hei āhea, whakatauhia wai, e wai, ā, kua tae nei te reo Māori ki tētahi ikeiketanga, kua mutu nei tā tātou tangi mō ngā momo manaaki āwhina mai mō te whakahauora i tō tātou nei reo Māori. Ā, nā reira wēnei ētahi o ngā pātai e whakaarahia nei i tēnei wā. Ā, kua whakamauhia te upoko o tēnei kōrero āku kia tiritiria te oneone kia pai ai te totoro o ōna aka, ōna weu, ki te haumakotanga, ki te taurikotanga, ā, e pai ai te noho o tō tātou reo Māori. I runga i te whakaaro ko kōpāpā te pārekareka reo Māori i roto i ngā tau e hia nei, i ngā tini pēhanga, ko te tahua hērini tērā, ko te ture tērā, ko te waiaro tangata rāwaho, tangata Māori hoki tērā. Kei te rangahau tēnā kaupapa, ko te māngere rānei o wētahi ki tēnei kaupapa, ko te kūare rānei E whawhai tonu ana a Māori me wai ake rā na kaitautoko kia mau tonu ai te reo Māori ki roto i ngā reanga o te ake ake. Ā, nā reira kei konei wēnei whakaaro, ēnei kaupapa e whakaatahia ana i tēnei rā. Ā, e rua pea ngā marau matua e arotahitia ai i tēnei wā, arā ko te tiritiringa o taua oneone, ā, kia remurere anō ai a Ngāi Māori, a Ngāi wai ake rānei ki tēnei reo Māori o tātou. Ā, ko te tuarua pea o ngā marau, ko te pātai hei āhea te reo Māori makere mai ai i taua rārangi orotī orotā. Ā, e whakapauhia ai pea o tātou kaha Māori mā ki te whakawhanaketanga o tātou ā-iwi nei, ā-hapū nei, ā-whānau, ā-tangata takitahi. Nā reira kia tīkina mai pea tētahi o ngā whakataukī hei aronga tuatahi mā tātou mā tēnei kōrero. E wai e taea te kūpenga whīwhiwhi? Mēnā ko te kūpenga tēnei ko te reo Māori, ko te whanaketanga rānei o tātou iwi Māori nei, ana ko te whīwhiwhi pea tēnā, ko ngā kūrakuraku, ko ngā āmaimai, ko ngā hēmanawatanga, nā takitaki, nā whāruarua, Nā mea haukoti nei i te nāwari o te anga whakamua me te whakaora i te reo Māori. Ehara tēnei te kī kei a rāwoho te hē, kei a tātou iwi Māori rānei, engari kia arotahitia ai mā wai hei kawe ake, ā, mā wai hei whakakōkirikiri te kaupapa e eke ai tōna kounga ā-reo nei, e eke ai rānei te tokomaha e kōrero ana i taua reo. Ā, e wai e taea, mā te takitahi, mā te takitini rānei. Inā hoki arā kē ngā whakaaro e taupatupatu ana i roto i ngā Māori. He kore nō te iwi Pākehā e aroha nui mai ki te reo Māori ahakoa nā te ture anō i whakamana i tērā rautau. Tērā anō wētahi Māori i kī nei he taonga tonu tēnei nā te Māori, āe rānei me tuku mā tāngata kē e kawe, e whakaora. Ā, nā reira, tērā pātai tērā, ehara pea te pātai engari te titiro, āe rānei ka āta whakapono te iwi Māori kia riro mā tētahi tōna reo e whakamana, tōna reo e whakatītiti ki roto i ngā manawa o te motu e noho nei. Ā, nā reira, ko te whakarerekē i ngā waiaro o ngā tāngata, Ki tēnā kaupapa, ko te whakanāwari rānei i ngā waiaro o ngā tāngata ki tērā kaupapa, ko te whakaaroha mai rānei i ngā manawa o ngā tāngata kei a rātou nā pūtea, nā mana ā-kāwanatanga, ā, hei whakatō, hei whakakōhure i taua whakaaro puta noa i Aotearoa nei. Kāre rawa i te tino mōhiotia e au nōnahea i kite ai ko tēnei mea te orotā, kua tata haere mai, kua pae rānei ki uta o te ao Māori, kātahi ia ka tahuri ake ki te whakaora mai anō. Engari atu i ngā tatauranga i heke iho ki te 20% e kōrero Māori tonu ana, ko ngā pātai e whiua i reira, He aha taua momo reo e whiua ana e taua 20 ōrau Māori mā? Mēnā kei roto noa i te paku mihi kia kia ora, tēnā koe, kei te pēhea koe, āe rānei ko tēnā ora o te reo Māori kei roto i te whakahuahua kupu takitahi nei i roto i ā rātou rerenga reo Pākehā, pērā i te mana, te whānau, te wairua, ērā kaupapa Māori, kua kuhu anō ki roto i te reo Pākehā, ānō nei he kupu Pākehā tūturu i roto i taua reo. Kei konā anō tātou e titiro ana, e wānanga ana, āe rānei ko te kounga o te reo tēnā e arotahitia ana e tātou mēnā koinā te tohu, koinā te tauira. Ā, ko ngā momo arotake i te reo kei te riro i a wai. Kua tukuna nā tatauranga ki roto i ngā whare, ngā kāinga o ētahi, kia riro mā rātou anō e kī mai, āe, kei te pēnei rawa te ōrautanga i roto i tōku kāinga e kōrero Māori ana au. Engari, tēnā pea ko te titiro i muri iho i tēnā, ā, ko te whakamau atu i tētahi mihini, ki roto i te kāinga o aua tāngata rā, kia mātua kitea ai, āe, he te hāngai tonu ki tā rātou e kī ai, āe rānei, he pōhewa noho tērā nō ēnā tāngata, ā, e kōrero Māori ana au mō te 50 paehēneti, ko tēnā ka reti te kīhini, ā, me taua momo reo rā ōna o te tohutohu, ā, o te aha noa rānei. Nā reira, koinei ētahi o nā rangahau e whakaarohia ana e mātou kia hopukina nā reo o ngā tāngata i ō rātou kāinga ake. Kia riro mā mātou anō E titiro e hia kupu Māori i puta mai ana i taua whānau. Hei reira, kua āta kite ngā tatauranga mena kei te tika, kei te aha kē rānei. Ā, inā hoki, tērā pea te tangata e noho ana me te whakapono tonu, āe, kei te kōrero Māori au i te nuinga o te wā, engari mā te kaute pea i ngā kupu i o ia rā e mātua mōhio ai tātou katoa, āe, kei te tika wēnā tatauranga. Ā, nā reira, koina tētahi o ngā whakaaro ā, hei tirotiro ki tērā mea mō te tatauranga Māori. Tērā rānei, kei roto i ngā tatauranga e kōrerohia ana te pakeketanga o te hunga e waha mai ana i te reo Māori, kei konā te tohu o te ora o te reo Māori. Inā hoki i roto i ērā tatauranga o te 70 tau, e kī ana ko ngā kaumātua wēnā e kaha ana te waha i tō tātou nei reo. Nā reira, ka rawe mō mena kua āta whakatauhia he whāinga whānui whāroa, he kura roa mā Te Taura Whiri. Kia hia nei, nā Ngāi Māori e kōrero Māori ana, engari kai hea rātou i roto i ērā whakapaparanga reo. Āe rānei ka whakaae tātou mā te taura whiri, mā ngā tatauranga rānei e kī mai, kei te pai Māori mā, ko kore rā tō koutou reo Māori e mate haere, kei te kaha te ora, tēnā koutou, mō ā koutou mahi papai, mō ō koutou kaha i roto i ngā tau kua pahere, pouri ake nei, tēnā tātou ka aro atu ki ētahi kaupapa kē mō te whakaoranga, mō te whanaketanga o te ao Māori, Hāunga i ō tātou nei tāone hāpori rānei engari puta noa i te ao. Ko tēnei mea mō te oranga o te reo Māori, āe rānei kei roto i te whānuitanga o ngā horopaki, kei konā te waitohu i tō tātou nei reo Māori. E kī ana te kōrero kei roto i te reo Māori, tēnā te oranga o ngā tikanga Māori. Ā, kia hoki anō te kōrero me whare whakairo e kīia ai te marae he marae, tēnā, kei te kī anō tātou, me reo Māori te tangata e kīia ai he Māori ia. Tēnā anō tātou kei te whakatakoto tūākiritanga mō te tangata e kitea ai ia, e tirohia ai ia hei Māori, Ma te tuhi rānei i tutu i te pouaka, āe he Māori ahau, e Māori ai koe. Ērā momo āhuatanga ā-waho kei te whakamātau mai i a tātou Māori mā ki ō tātou tuakiritanga, tō tātou mōhiotanga ake i pakeke mai au he Māori tae noa ki tēnei wā, kare rawa i mōhio he aha kē atu au. Tērā tērā kōrero engari, ā, tau ake nei pea ka hoki anō ki tērā āhuatanga. Mēnā kei roto tonu i ngā tikanga Māori te whakaoranga o ētahi āhuatanga o te reo, ko kore pea e kaha rawa te kitea i ēnei rangi. Ā, hei tauira noa pea i tēnei wā mō ngā tikanga, nā te ture anō i aukati ētahi o ngā tikanga Māori, te aukatinga o ngā ture, ko te aukatinga anō tērā o ētahi momo kīanga, kupu rānei e hāngai pū ana ki aua horopaki. Ā, nā muru tauā ēnā kaupapa. Nā te mea ko kore haere a tātou Māori e mahi pērā anō ināianei, ko kore e kitea e te hunga kupu, koinā tō rātou ake taiao. Um, ki te kore a muru mārama e mahi puremu, tēnā me pēhea e rāngona i ngā kupu o te manu huna a Tāne, um, nā Ātahu, te mate konehe, ērā momo kupu e noho ana i roto i tērā horopaki, ahakoa he aha taua horopaki rā. Tērā rānei kei roto i ngā kura reo, kei roto i ngā kaupapa e whakaarihia ana e te Panekiretanga, kia whakatauhia mō tēnei tau, mō mea tau, anei te kaupapa kōrero, anei te kaupapa e arotahi nei ā tātou kōrero akoranga mō taua wā kia kao katoa mai ngā kupu o taua horopaki i roto i te huihuinga nui, me kore e paku ora mō taua wā rā. Mō taua āhuatanga rā. Whai muri, ko neke anō ki tētahi kura reo i muri iho, ko tīkina anō he kaupapa rerekē atu anō, kia whāngai katohia mai ngā kupu me ngā tirohanga tawhito o te wā rānei ki roto i tērā horopaki. Kia noho anō, ko te tikanga anō kei te whakaoraora i ngā kupu, ehara ko ngā kupu kei te whakaoraora i ngā tikanga i ngā wā katoa. Um, e, tērā anō tērā mō te, mō te āhuatanga ki ngā horopaki. Ai rānei, ka waiho rānei mā ngā iwi tonu i runga anō i ngā puna reo o ngā iwi e kī mai kei te pai mātou, kei te ora tō mātou reo o Te Taura Whiri, kāti ake te wāhi ki a koutou mā mātou anō e hāpai ake ā muri ake nei. Ā, tērā pea wērā kōrero ka noho tonu i waenganui i ngā mana kei rātou, ā, ko rātou te whakaruruhau o tēnei kaupapa o te whakaora i te reo Māori. Te whakaora, ko neke mai rānei tātou ki tēnei āhuatanga o te whakapūmau noa. Ā, me te whakapūmau, ā, me te whakakake anō i te reo ki ētahi taumata atu anō. Kua ara pea te pātai roto i a Ngai Māori, inā hoki ko ngā tātai ruatanga, ngā tātai mahatanga rānei i runga i te āhua kua moemoe ngā Māori i a Ngai iwi kē, he aha rā ia te hua o tēnei mea te reo Māori ki a rātou? Kia haere rātou ki tāwāhi, he aha rā te hua o te reo Māori atu i te kī atu, ko tōku ao tēnei i whakarērea mai ai e au i te hau kāinga, i tawhiti, hei herehere anō i aua tai, i ngā rōma wai, kōrero, whakaaro rānei, kai tāwāhi ki ēnei o tātou takutai o Aotearoa nei. Kia hoki rānō mai rātou ki ngā huihuinga Māori, hei reira rawa pea ka kitea ā, te whakamā i te korenga o ētahi o tātou e taea te kōrero Māori ki ō tātou hua ka pātaihia ana, ā, he tikanga hou tēnā, kāre arotia e ō tātou rangatahi, hei reira pea ka pāmamae te tangata i tōna kore nei e mōhio he aha ngā kōrero e rere ana i te hau kāinga nei. Kia rite anō pea tēnā ki te āhua rā o te kōrero, Ka kuhu anō te tangata kāre ōna whata pakapaka i ōna ringaringa, tōna man, tāna mahi he whānako, tōna mutunga he whakamā. Tēnā anō ētahi o mātou kei te noho tawhiti i ngā huihuinga Māori, ehara i te tino raruraru ki a koe i te korenga ōu e mōhio, e mārama ki te katoa o ngā kōrero e rere ana, engari kia hoki mai ki waenganui i te matatini, ā, i te tini tāngata Māori nei, hei reira pea kua whakamātauhia te tangata mō tōna Māoritanga i runga anō i te nui, i te iti rānei o tōna mōhio ki te kōrero Māori. Ā, ka whakarērea pea wēnā kōrero, ā, hei whakamātau i ngā reanga tini kei te putaputa mai. I te mea i roto i ngā wāhi i noho tōpū nei nā Māori, ko rātou anake i roto i tō rātou nā iwi, kua taea anō e rātou te pupuri i tō rātou reo, nā piki ngā heke o te tangi o te reo e mōhiotia ai rātou, ā, nō mea iwi tēnā, nō mea iwi tērā. Engari i ēnei rā, e hia kē nā tamariki Māori, pakeke hoki, Kua moemoe i ngā tāngata o iwi kē. Kua kore hiahia whakarere i tētahi taha, ō rātou pāpā, māmā rānei, ki rāhaki, kei te hiahia kē ki te tauawhi i taua tātai ruatanga kia pakari ai rātou i te ao o tātou, o rātou taha Māori, i tērā atu ao rānei o rātou mātua mai tāwāhi. Nā tērā rānei e tika ana kia whakahingaia mai ō rātou whakaaro hinengaro ki tō rātou taha Māori, āe rānei, mēnā i te tirohia tātou, inā hoki he rāwaho tātou, kua whakaae rānei tātou kia whakarērea tētahi taha o te tuakiri, o te whakapapa o tērā rangatahi. I Whiua te pātai i roto i te 20 tau ki muri, tēnā, ki te kore tātou Māori mā e whakaore i tō tātou reo, tēnā mā wai kē ake. Hei aha rā i whakahokia te pātai rā, tēnā, mēnā e whakapae ia ana, nā te Pākehā anō i ngati te hā o te reo Māori i te taenga mai ki Aotearoa me te whakakorehanga o te akoranga o te reo Māori, o te kōrerotanga i roto i ngā kura, tēnā māna anō e whakahiwa, e whakahihiko, e whakatitina, ā, inā hoki, tēnā pea kei a ia te rongo. I te nuinga o te wā kua whakaae ia, kei a ia ngā whakautu hei rongoā i ngā raruraru o te wā. Tēnā pea, kua kaha anō tā tātou piri ake ki te riro mā te iwi Pākehā anō e tirotiro, e tātari, e rapu huarahi e āwhina ai tēnei kaupapa. Ehara i te mea kāore anō kia tīmata tēnā kaupapa engari, ko tīmata kē mā ngā pūtea kāwanatanga, mā ngā kura wānanga tonu, ā, mā ngā momo hangarau, mā ngā momo taputapu anō hei āwhina, hei hopu i ngā reo, mā te tuhituhi i te reo, mā te uta ki runga i ngā rorohika, ā, rorohiko, ki te ipurangi rānei e torotoro nui ai te reo. Ā, nā reira, ko tīmata kē tērā, ko riro tonu mā ngāi Pākehā anō tō tātou nei reo e whakaora. Ko te pātai nui pea ki a tātou Māori mā, hei āhea whakatotoko taua whakapono ki roto i a tātou tonu. Mārake au ki te, te pātai whiua e Te Rangihau mō te hui ahurei a Tūhoe roto i ngā tau. I ara mai te pātai, āe rānei, me piri ake ki tētahi pūtea kāwanatanga hei hāpai i ngā kaupapa o te ahurei. Me tana whakautu, Tēnā Tūhoe. E whakapono ana, e whakaae ana rānei tātou mā te iwi Pākehā tō tātou Tūhoetanga e hiki. Ā, te āhua nei i whakaae te iwi nā te mea i tēnei wā kua tono anō ki ngā momo pūtea aha rā hei tautoko atu. Engari ko te wero noa tērā ki a tātou Māori mēnā inuhia ngā pūtea, Ka kaha tonu tātou ki te hāpai i te kaupapa nei i runga tonu i tō tātou whakapono ki te kore hea te huanga mai ki a tātou i ngā roto i ngā, ki ō tātou nā, ki ngā reanga rānei, kei roto i ngā tau tata, kei roto i ngā tau tawhiti. Tērā Ano wētahi o nā Māori e tangi ana he kore nō Ngāi Pākehā i āta murimuri mai i te reo Māori me te whakaae atu āe, tērā anō te ture Māori tērā, ahakoa kī ana he ture i roto i Aotearoa, kei konā tonu ētahi umanga, ētahi kaupapa e kore tonu e taea e tātou ki te reo Māori tonu. Nā reira, he aha ia nei te mana o te ture Pākehā tonu tērā. Ka tae mai ki ngā mātāpono, ka tae mai ki ngā kaupapa here i roto i ngā umanga nui, tae atu ki ngā whare wānanga. E kī ana tēnei mea te reo Māori, me whāngai, me awhiawhi e tātou i roto i ō tātou whare wānanga. Kia tīkina noa pea au i ngā tauira e rua, ko te pūrehu, te kunenga ki te pūrehuroa me te whare wānanga o tāku. Ka rite ngā kaupapa e herea e kī ana, āe Māori mā, ā wai ake rānei, tēnā tuhia ā koutou mahi ki te reo Māori. Mō te tohu paetahi, ka whakaae ia. Kia tae ki te tohu paerua, ka whakaae ia anō. Kātahi rā ka eke ki te taumata Tohu kairangi tākutatanga, kātahi me mātua tohe anō nā tari kia whakaaehia te tuhituhi o aua kaupapa ki te reo Māori. Nā reira, e whakaaro noa ana i ēnei runga i te whakaaro āe rānei auare ake te ture, auare ake te kaupapa here, ā, kei ngā ngutu kau noa e kī ana āe e tautokohia ana, engari kia tae ki ngā whatumanawa, he kōrero kē rānei. Tēnā pea e kūoro ana ēnei āhuatanga i roto, engari he pono. Kei konei te rahinga o ngā pūkenga Māori me ngā pūkenga reo Māori e akiaki ana i ngā rangatahi kia whai te reo Māori. Hei aha rā? Kia tae rātou ki nā taumata o runga ake o ngā whare wānanga ki reira pēhia ai anō nei me mātua pakanga tonu, me porotū, ā, me īnoi, me ngaoki rānei kia whakaaehia mai te tuhia o taua reo Māori ki tērā taumata. Um, nā reira, hei ētahi wā, ko pātai ruti au anō, hei aha noho te whakapau kaha ki te reo Māori i roto i ngā whare wānanga, mēnā e pēnā ana te titiro, uh, nā whakaritenga kai nā taumata o runga ake. Koe anō, ko au noa tēnei, ā, me aku kūnanunanu, ā, e pākiri hā noho nei pea mō ngā āhuatanga o ngā wānanga Pākehā me taku kī atu, tērā pea me unu katoa mai ēnā kaupapa i ngā whare wānanga Pākehā me te hari atu ki te wānanga o Aotearoa, ki ngā wānanga ā-iwi e āta whakamana i ērā kaupapa i runga i te whakapono ki aua kaupapa. Ā, tērā rānei, nā te mea i kī ai te kāwanatanga, koutou Ngāi Māori ki te, ki te puta koe i tō tohu kairangi, ka tāparahia te utu ki tō whare wānanga, koirā rānei te mea kei te akiaki i aua whare wānanga, ā, kia whakaaehia te tuhia, te kōrerotia o te reo Māori o te aua wānanga. Pēnei i tangohia taua 120,000 mai te tohu tākutatanga, ai rānei kua kaha tonu aua whare wānanga ki te akiaki i a tātou, Ngāi Māori, me ngā ākonga, ngā whanaunga o Te Moananui-a-Kiwa kia whaiwhai i ngā tohu. Kei te pae māmuru māra me tānia wēnei e kōkirikiri i mua i ngā whare wānanga au muri ake nei. Ā, tērā wērā e whakaea pai noa, kei waho tonu e whīwhiwhi ana tō tātou kūpenga reo nei. Engari, kei roto tonu i a tātou tō tātou nei oranga. He tauira noa wēnei, āe rānei ka āta whakapono ka whakaae tātou Māori kia kōrero Māori a Ngāi Kiriteama, āe rānei tēnā pātai. Āe rānei Ngāti Pākehā, e whakaae ana au kia kōrero Māori koe, engari kaua koe e pai ake i ahau. Mm. Nē? Inā, kua kitea anō au i te tātā o Ngāi Pākehā e ngākaunui ana ki te reo Māori, e ngākaunui ana hoki ki ngā kōrero o nehe. Me te aha rā, ka tae atu ki a Ngāi Māori reo kore nei, kua patua ā-tinana tonu wētahi, he pūāhaehae nō aua Māori rā i te korenga o rātou i mātatau pēnā anō i aua tāngata Pākehā rā. Nā, hei, kanu, hei konā anō kua pātai tātou, tēnā hea te hua o tā tātou akoako i taua hunga ngākaunui mai, i taua hunga whakapono mai ki tō tātou reo, mena koina te whiu ki a rātou mō tō rātou ngākaunuitanga. Tērā anō wētahi e mō ana au, ā, Pākehā anō wēnei, i whakapau kaha ngā pō, pau katoa ana ki te whakatutuki i ngā aromatawai o te whare wānanga, ko te reo Māori te take. Ka mutu, ka haere ki te wānanga, ka whakamātau i taua reo, ka tātāhia e ngā Māori o te ao mātauranga i reira, me te kī ake, I te tau 1840 o taua takiwā, i pēhia mātou i ō koutou ture. Kua ako mai koe i tō kura, kua hoki mai koe ināianei ki te pēhi anō i ahau i tōku korenga mōhio ki tōku reo. Ā, mēnā he pākeke te hunga Pākehā e kōrero Māori ana, tērā pea Ko kore tērā e kūroroti au, engari i te mea he taitamariki, he mātātahi tonu, tēnā kua nui te aroha ki ērā i te mea Kua pēhia o rātou whakapono ā-hinengaro tonu nei, me tā rātou titiro whakamuri pea me te kī atu auare ake taku whaiwhai nei i tēnei reo Māori e whakataongahia ana e koutou Māori mā, ā, i roto i te toru, whā, rima tau kua pahemo ake, me te tōhuri mai ki au ināianei me te tātā mai kaua ahau e kōrerorero i tōu reo. Ā, ko te tūmanako ka orotā aua Māori pērā i mua i te orotātanga o tō tātou reo, engari ā, i kiri mārō pea wērā tāngata ka ora mō ake tonu atu. Hoi anō ko te tūmanako kei te tokoiti noa tēnā momo tāngata kai a ia ērā momo titiro whakawhiu ki te iwi Māori. Kia, o te reo Māori ki ngā tāngata e nanaiore ana ki te ako i te reo Māori. Tēnā, ka whakaarohia e ngā tākuta rongoā nei, ko te pire Māori, arā, ko te ture tērā, kāre pea i taea e ia, engari, ma te aha i tana whakamātau kia hua mai he painga mō te oranga o te reo Māori. Tēnā kia whakaarohia pea he pire reo Māori. Ne? Kei runga anō i te māuiuitanga o tōu reo, kua whāngaihia kia rua ō pire i te ata, kia rua ō pire i te pō, kaua kai te wā, i ō pire i te wā e kai ana koe, engari whai waio mā muri ake. Um, hei reira pea he pire uh, whakahiwahiwa i te hinengaro o te Māori ki te ako anō i tōna reo. Arā te Māori mo te momi paipa, arā te Māori mo te kai pia, arā te Māori mo te kai i ngā momo taru whakahemohemo nei i ngā reanga. He aha i pērā rawa ai te whāia o aua momo, tē whāia ai ko tēnei me ko te reo Māori. Mēnā i pērā rawa te tōia atu o ngā pākeke, o ngā mokopuna ki te whai i te reo Māori i ō rātou taha Māori rānei, pēnā i tō rātou kaha hiahia ki te eke ngā paihikara o Amerika, ki te whai rānei i aua momo taru whakapōrangi, whakawairangi nei, ko kore he māharara mō te oranga o te reo Māori. Nā reira, tērā pea he āhuatanga hei tirotiro mā tātou, me pūtaiao te titiro. Ka whakamātauhia nā wānanga reo, ka whakamātauhia te oranga o te reo Māori o te ngā kāinga. Tērā pea kia whakamātau ā-pūtaiaohia nei, tēnā mea te iho matua o te tangata, ko te hinengaro tonu. Kia whakamauhia ngā waea kua herea ki tērā wāhanga o te, o te roro, kia kīia atu, koe hea wāhanga o te roro, ka whakakipakipahia ki te whakaarahia mai tēnā kupu Māori, tēnā kīanga Māori. Ā, he aronga rerekē pea tērā, āe rānei kai konā te rongoā aua atu. Engari mā te aha noa i te whakaaro i waho atu i taua mea e kīia nei ko te pouaka, ki ētahi āhuatanga hou. Inā kei te whāia ngā momo huarahi katoa, tē whāia ko te tahu pūtaiao mō tēnei mō te reo Māori. Kua tirohia te takoto o te reo, ā, nā hāpori reo Māori, nā huihuinga reo Māori, te kapa haka, te aha noa, te pouaka whakaata, nā kōhanga reo, ērā momo āhuatanga, engari kei te āhua whakamomori tonu i ētahi tāngata ki ngā tatauranga nō nākuanei tonu, e, e waitohu pea ana, ehara i te pērā rawa te ora o te, o te reo Māori. Hoi anō, he whakaaro nō tērā, ā, waiho pea tēnā ki te tēpu, ā, ki ngā tohunga pūtaiao, ā, hei, rei, hei a rātou pea tētahi rongoā e ea ai tērā tirohanga. Ā, ka tae ki ngā reanga, arā, te tohunga e whaiwhaihia ana e, e Ngāi Māori mā, ko te tangata ika nei, ko te whihimana rānei, a te ingoa, e kī ana me mātua noho ko te reo Māori hei reo kawea. i roto i ngā kāinga tonu o ngā tāngata rā. Hei reira kua whakamātau anō tātou, kua pātai, me pēhea e remurere ai a taiohi Māori ki te reo ki te kore o rātou pākeke. Inā te tikanga ka noho ko ngā mātua hei tauira mō ngā tamariki, ā, tēnā, he aha te tauira e whakatākotokotohia ana e ō rātou mātua? Me pēhea hoki e remurere ai a tamariki Māori, a mokopuna Māori ki te kore o rātou tuākana, tuāhine e ngākaunui ki aua kaupapa rā. Nā reira, tērā pea ko te mate e tirohia ana ko te tuakiri o te iwi Māori nei i roto tonu i te reo me te mea kua āta wāwāhia te reo Māori hei tāhuhu mō ngā kaupapa Māori, mō te Māoritanga rānei. Āe rānei, me Māori anō te āhua o te whāngai i te reo, kia kaua e noho hei reo akoako tonu, kia kaua e noho hei reo matawai, aromatawai, arotake rānei, engari, kia noho Māori tonu ai mā te paku anō o te whāngai, o te kōrerorero, i roto i ōna hāpori, ā, e ako, e akona ai taua reo, me te kore anō o taua tāngata e mōkai te ako tonu ia. Tēnei tā tātou noho atu me te kī atu, i utu koe i te 400 tāra ki a Rangi Mātāmua kia akona ki te reo Māori. Tēnā, hei te putanga o tēnei kaupapa, ka arotakehia te kounga o tōu reo, te ahatanga rānei o tōu reo. E 4000, Chief, e 4000. Inā hoki, mēnā koinā te mea kei te akiaki i a tātou tāngata kia ako, ka pēheatia ki te unuhia tērā momo here i roto i ā tātou kaupapa. Ko te tohu noa tērā. Kia paku hoki anō ki nā mea nei mō te horopaki. I roto i te whakatapunga pea o tēnei mō te reo Māori, arā e kī ana he taonga te reo Māori, kei a ia anō ōna tapu. Kei konei tonu e ohomauri ana roto i au, he aha rawa i whakamā ai ētahi o nai Māori, ki ētahi o ngā kupu Māori tonu nei. He tauira noa iho pea wēnei. Um, Nōku e pūau ana, kua rongo ai nā, nā kaumātua, kua haere au ki te mimi, kua haere au ki te tiko. Ināianei, kua huri mai, tātou katoa kei te taki haere ki te wharepaku. Nā reira, āe rānei kua whakamā tātou i te whakahuahua i ēnā momo kupu i aha rānei. Mm. Whai muri i tēnei, kua aha rā tātou, kua huri atu ki te kiana, kua kore haere ki te wharepaku engari, kua haere ki te puehu i ō tātou ihu. Ana, me te kī atu, engari kei te rere tonu te reo Māori. Āe, rere ana te reo Māori, engari rere ana i raro i te whakaaro kiritea. Um, inā konei tū, mā, tū tētahi wānanga i a Mātaura, ākona tētahi waiata e kōrero ana mō ngā tai aroaro o te tāne me te wahine, arā, Āe rānei me e pai ana taku whakahua i tēnei nā kupu, me kōrero noho rānei mō te aroro o te wahine, mō te rākau a te tāne. Ko kore e kōrerohia te ure, ko kore e kōrerohia te tara o te wahine. He aha ai? Nā te mea kua whakatapua pea e ētahi o tātou i runga i te titiro i te arotake a Ngai Kiritea i a tātou. Engari, tērā rātou ka whakamā ki te, te wahawaha i ēnā kupu, engari, kia hoki atu ki tō rātou, tā rātou haka e ai tō ure ki te tamāhine, kāre e whakamā i tērā. Ara, kua whakahua tonu i tērā kupu i roto i te haka, i roto i te waiata, engari ki te kōrero Māori tonu nei kua whakamā. Nā reira, kei te whakaaro noa au i tēnei, mēnā he tohu tērā i te ora o te reo i aha rānei. Ana kua whiua te pātai nā wai anō i whakatapu taua reo rā. Nā, kia hoki au ki tērā āhuatanga o nā Māori mō te kai pia. Kōreke e pai. Me te whakaaro tērā pea me whakatūwhera mai tētahi pāpara kāuta. Ki te kōrero Māori koe, kua iti ake te utu o te pia ki a koe. Nā te mea ia mano Māori i tua atu o Ngāi Tūhoe e kai pia ana. Engari, kei konā pea wētahi ki ana, ā, tapu te reo Māori, āe rānei, e pai anō kia, kia noho anō ko tēnā te reo kōrerorero i roto i te pāpora kāuta. Nā reira, ko rapu kai ia rā te oranga o te reo Māori, kei roto i ngā whānau, kei roto i ngā whare wānanga, ngā kura wānanga, kei roto i ngā kura, kei ngā wāhi katoa rānei. Ā, i roto i ētahi whakahaererenga, koira tonu tētahi o ngā tohu ki au mō te oranga o te reo, kua hoki au ki te pāpara kāuta o Murupara, me te whakarongo ki ngā karaua o reira. Ia tau, ia tau, ko toku iti haere, ko toku iti haere, ana konā, koina te tohu mai ki au, āe rā, āe pea, i te tino mate haere te reo Māori o tō mātou nā rohe o taua wā. Ana kua tae mai ki tēnei wā, kua hoki anō ki te whakaoraora haere. Ana ka tāria pea te wā e Māori ana te rere ahakoa kai hea, ahakoa ko wai te tangata. Ka noho tonu tātou ki te whakamāori, ki te whakapākehā i ā tātou kōrero, i runga i te korenga o tētahi mōhio ki te kōrero Māori. I runga i te aroha kia moho, noho mārama tonu tērā tāngata kia kaua anō ia e noho anō nei e koia kē te, te papa o aua kōrero. Ka poupoua, ka tiritira ki te whatumanawa o te tangata. Nō reira, tēnā koe, tēnā koe. Ka haere tika tonu ki roto i te kohu, ā, nō reira, tērā pa, tērā pea, ā, ka tūkuna atu tēnei wāhanga, ā, ki a Tākuta Rangi Mātāmua, ā, me tana kaupapa whakahirahira, ā, māna anō tana kaupapa e, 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 e whāriki, ā, ki mua i te aroaro o te tangata, hoi nō, ā, nei rā te mihi atu, ā, ki a koe e Rangi. Kia ora tātou. Ā, i mua i taku whaiwhai ake i a, i, i tōku tuakana nei, he, he tuakana koe ki au, he pāpā rānei. I mua i taku, He pāpara. I mua i taku whaiwhai, i mua i taku whaiwhai ake i te koroua nei, ā, ka tika hoki taku mihi ki a koe tō tātou kaiwhakarite. Nau nei here te rani ki te whenua, te whenua ki te rani, Ā, nau nā, nā karakia ā, whakatūwhera i tō tātou nei kaupapa i tēnei wā, nō reira te mihi atu ki a koe. Ā, ki a tātou katoa ā, kua raweka nei i tēnei wā. Ā, ā, e hoa mā, me pēhea taku whai ake, whaiwhai haere i tōku tuakana nei, e hoa kei te pūkauri tonu te wero o tō ahi. Ā, nā te pai o nā kōrero, me tāuwhiuwhi koe e te wai kia pai ai taku whai haere i a koe. Ā, ko nā kōrero nei e, e, e whai ake nei, ā, ko nā kōrero, ētahi kōrero e pā ana ki nā tātai whetū e piri nei ki te ū mō Ranginui. Ā, kia mōhio mai koutou, ā, nō Mātaatua, nō Tūhoe, nō Ruatāhuna te nuinga o nā kōrero nei. Ā, mōhio hoki tātou kai tēnā, kai tēnā, ā, ōna ake kōrero, ōna ake whakapapa, ōna ake, ā, tikana e pā ana ki nā whetū. Ko nā kōrero nei, ā, nō Mātaatua kē ēnei kōrero. Nō reira, mēnā he rerekē ētahi kōrero, ā, kei te pai, kei tēnā ōna kōrero, ā, kei tēnā ōna kōrero. Ā, me te mea hoki, ā, ko te whakaaro i te wā i pātai mai a Tānia, ā, ki te haramai i a au ki te, ā, kōrero mō te kaupapa nei, whakaaro au ki te hono i nā kōrero ā, ao tātou koroua kuia ki nā kōrero, ā, nō te ao Pākehā. Ā, Ā, ki te kite mēnā, ā, he kōrero, he kaupapa ōrite ki ō tātou koroua kuia. Nō reira, ā, ā, koinei nā kōrero o tēnei kauhau, ā, kei au hoki wētahi pikitia kei tere hōhā koutou ki tōku reo. Ā, ki a mātou nei, ā, te waka o Mātaatua, ā, nā Tanotano rāua ko Wainui nā Whetū, ā, nā rāua ka puta ko te whānau mārama. Ā, ko te rā, ā, te mātāmua, ka rere ki muri ko te marama, ka rere ki muri ko nā Whetū, ka rere ki muri ko Hinātore. Ā, ka haere a Tāne, ā, ki te pātai atu ki a Tanotano, ā, ka pātai pēnei mai, ā, Ko ōu tamariki tēnā hōmai ki a au, kia pai ai taku iri ki te rangi. Ā, ka whakaaro ake a Tanohau, āe. I te tuatahi ka hoatu ko Hinātore. Ā, ko Hinātore, ā, he, he marama pīataata noa iho a, a te Hinātore. Ā, ehara, ki au nei koinā te āhua o te hīnātore. Mēnā kai te anua, kai te ana koe, kai, kai te pōuri, he pōuri, ā, tino pōuri nei, ka kite koe i te marama e pīataata mai kai te pito o te ana, ā, koirā te hīnātore. Engari, kare tino kata, ka kaha te whiti mai o te hīnātore, kātahi ka pātai atu a Tāne, ki a Tanotano mō nā whetū, ā, ka whakaae a Tanotano ka hoatu nā whetū. Ā, engari, ā, kai te pōuri tonu te ao. Ka pātai atu a Tāne mō te marama. Ā, ahakoa te kaha me te nui o te marama, pōuri tonu te ao. Kātahi ka pātai atu, ā, mō Tamanuiterā. Ā, ka rau atu ēnei, ā, te whānau marama, ā, ki te kete, ko te ingoa o te kete, ko te kūpena nui, ko te kūpena roa, ko te mano roa ku ētahi. Ka uta ki runa ki te waka o Tamarēreti. Ko Tamarēreti tētahi o nā, o nā tīpuna rononui nei ko Tamarēreti, ā, ka haere rāua ko Tāne ki te rangi. ā, ki te whakairi i nā whetū, ā, kai te rani tonu nā whetū i ēnei wā. Ā, mēnā mōhio koe kai hea a Tamarēreti me te waka o Tamarēreti, ā, ka kite koe i te āhua o te waka, ā, me Tamarēreti e, e tū ki te rangi. Ka aro ake au, ā, Ko te whakaaro i toka, te pātai i toka mai ki roto ki a au, he aha nā whetū tere hoki ki te kite, mōhio tātou ki ēnei whetū, arā, kei te kite tātou i nā whetū e toru nei, ā, ki ētahi, ko ēnei huina whetū, ā, ki te Pākehā, ā, ki te Māori hoki, ko te kōhua tēnei. Ko te kōhua, arā, ka kite koe i te kakau o te kōhua, anei te tou o te kōhua, anei pea te, te pune kai te wakuwaku i te tou o te kōhua. Ā, mōhio tātou, mēnā mōhio koe kai hē te kōhua, he māmā ki te kimi i ētahi atu o nā whetū. Ki te Māori, ko nā whetū nei, ko Tautoru. Koinei a Tautoru. He whetū, ā, ko, ko ēnei huina whetū, he nui nā kōrero. Ā, ko te kakau tēnei ki te Māori, ki ētahi. Ā, ko tēnei whetū, ko Puana. Ā, ko tēnei, ā, ko, ko Pūtara tēnei whetū. Ā, nō reira, ā, ka kite koutou, ā, te ā, he kōhua ki te Pākehā, ā, he, he tātua kē ki te Pākehā. Koinei te tātua o te tangata rononui ko Orion, ā, nei te hoari. Arā, arā te whakaahua Pākehā, anei te whakaaro Pākehā mō nā whetū. Nei a Puana, nei a Pūtara. Ki te Māori he rerekē te titiro. He toki, toki pou tanata ki te, ki te Māori. Anei a Tautoru, nā whetū nei, nei te kakau. Kia mātau o, o Tūhoe he, he toki. Engari he rerekē ki wētahi, ki a Tainui, koinei te tau, te taurapa o te waka. Ki te haere koe ki, ki roto o Ngāpuhi, ehara i te, i te toki, he pewa. Anei a Tautoru, nei te hānara o te pewa. Ko te pewa he, he taputapu hopu manu tēnei. Ka herea tētahi hua rākau ki, ki te pewa nei, ka tau nā waewae o te manu ki runa nei, katahi ka tere te whakakikī i te, i te taura, ka mau nā waewae ki te pewa. Ka patu, ka kai. Āe. Ko, ko tau toru, te haere tātou ki, ki Orion, ka kite tātou i a Tautoru. Ā, ka hānai tonu atu au, kei konei te kakau. Ki ētahi iwi, ki a mātou, o, o Tūhoe, Ki a Te Arawa, Mātaatua waka, Te Arawa waka tae, tae atu hoki ki a Tainui waka, ko te hao o rua tēnei nā. I te Pākehā he nebula, ka rau te mōhio he aha te ingoa Māori o te nebula, engari he orite ki te kapua te āhua. Kai roto nei te puehu, he puehu, he maramara whetū, ā, he orite ki te kapua. Ki te whakaaro Māori, ki te mate koe, mēnā he ranatira koe, he tohuna koe, i ētahi wā ka haere tō wairua ki te hao o rua. I roto i ētahi o nā kōrero tahito nei, i ētahi whaikōrero, kua kite au, ka rere te kōrero nei, haere koe ki te hao o rua. E tō tātou nei toi huarewa. A koirā te rerena kōrero. He mihi ki te mate. He mihi ki te mate. Ko te whakaaro, pātai ake au, he aha i pērā ai te kōrero? Ā, i pātai atu au ki tētahi o nā kaumātua, ka mea mai ki au, ko te toki pou tanata he rākau ranatira tērā. Ehara tērā i te rākau pakana noa iho, he tohu ranatira tērā. Nō reira, ki te kī atu koe ki te tanata, haere koe ki te hao o rua, kei te haere tērā ranatira ki te mau i te kakau o te toki pou tanata mō āke tonu atu. Whakaaro Māori tērā ki au. Ā, tērā kōrero tērā. Ā. Ko hoki tātou ki ā, ki te kakau. Ā, he rerekē te āhua o te kōhua o tēnei taha o te ao ki a rātou nā mea kai, kai tērā pito o te ao. Ā, ki a tātou kai te tū pēnei te kakau o te kōhua, engari, ā, kai tērā taha, kai raro ake nei te, te hānara o te kōhua nei. Ā, kai te pērā nō te mea, ka huri pēnei nā whetū, ka heke ki raro he rerekē te āhua o nā whetū kai tērā pito o te ao, kai raro te, te hoari, te, te, ka, te kakau o te kōhua kai tērā pito, engari kai te tū, ā, kai te tū tika te kakau, ā, i tēnei taha o te ao. Anei tētahi whetū, ā, ko Pūtara te ingoa. Ā, ā, ko tāku kōrero ki a koutou, mēnā mōhio koutou kai hea a Tautoru me te kakau, te kōhua, ā, ki te haere a koutou ki te taha katau, ka tae koe ki te whetū nui, ā, kai, kai te, kai te rangi. Ko te ino o tēnei whetū, ā, ko Takurua. Ki a mātou, ko Hine Takurua. Ā, he wahine tēnei whetū. Ā, ki te Pākehā ko Sirius te inoa. I ahu mai te inua Sirius i te whakaaro, eh, seriously, I ahu mai tērā kupu i te kupu sear, ki te, ki te mea, ki te, ki te rorirori, ki te tunu, nō te mea he wera. Ā, i te ata o te raumati, Ka ara mai, ka, ka ara te, tēnei whetū ki tērā taha o te ao. Engari, i te wā o te takurua, ka tū a Hinetakurua ki te tūāpae i te wā makariri. Nō reira, koirā e kīia nei ko takurua. He takurua ki a tātou, he raumati kē ki a rātou. Ā, koinei a, kai te kite mai koutou i te, i tēnei whetū, koinei a takurua. Ā, ko tētahi whetū e, e piri nei, e piri tata nei ki takurua, ā, ko tēnei whetū. He white dwarf, ā, he, he whena ā, kiritea tēnei. He aha te ingoa o te, te, te mea kai, kai te whakaari, kai te pouaka whakaata, kai te hōtaka pūkana? Atarea. A, koinei taku ingoa mō te tangata rā, ko te White Dwarf, ko te tauwhena tēnei na. A, koinei te āhua ki a mātou, ko Hinetakurua. I moe i a, i a Tamanui-te-rā. E nua, e rua nā wahine, ā, o Tamanui-te-rā, ko tuatahi, ā, ko Hine Raumati. Ka puta ko Tānerore. Mōhio tātou ko Tānerore, koirā te oroko tīmatana o te wiriwiri. Nē, i te wā o te raumati ka kite koe i a Hine, ā, i a Tānerore. Ka moe anō a, a Tamanui-te-rā i a Hine Takurua, ka puta ko Haki Hukapapa. Ā, ka hoki tātou ki tō tātou aso, ka haere. Nei a Hine Takurua, ā, ko Sirius, Ā, koinei te dog star ki te Pākehā. Ka kite koe he kurī. Nei te māhuna o te kurī, te waewae o mua, te tuara, te waewae o muri, ā, ā, nei te, te whiore. Koinei, koinei tētahi o nā kurī, ā, a Orion, nā kurī a Whaipoaka. Ko ēnei whetū nei, ā, tēnei whetū. Kai he tātou. Ko tēnei whetū, ā, koinei noa iho te, te pikiti o te whetū nei. Ko Canopus tēnei. Ki te, ki te Māori, ā, ko Atutahi. Ko Atutahi ki a mātou, ko Autahi ki ētahi atu. Koinei te mātāmua o nā whetū. Koinei te tōhuna o nā whetū. Ā, koinei te tuākana. I te wā i haere a, tā, a Tāne mā runa i te waka o Tamarēreti ki runa, ā, ka mau i ētahi o nā whetū. Koinei te mea tuatahi i iri ki te rangi. Ki te haere koe ki waho mēnā mōhio koe kei hea tēnei whetū, ka kite koe, koinei te whetū kaha te, te pīataata kai waho o te manaroa. Nē, mōhio koutou te kete mēnā ka, ka mahi kete, ētahi wā ka hana i ētahi ana pāua, kia, hei mea hei, hei whakapaipai te āhua o tō kete kai waho, ka iri ki waho, ā, koinei a, a, a Atutahi. Ko tōna mahi he, mēnā mōhio koe ki te pānui i te āhua o te whetū nei, he kōrero mō te āhua o Tāwhirimātea. Mēnā he pai te kite, ā, he, he, he rangi pai. Mēnā, ā, ā, he rerekē te āhua, mōhio koe, ō, he hau kino kai te hara mai, he hau pai, he kōrero mō nā, mō nā tohu o Tāwhirimātea, mēnā mōhio koe ki te pānui. He orite tēnei whetū ki te tohuna, ki nā tohuna i te wā o tātou tīpuna, kare rātou i noho ki waenganui i te hapori, nō te mea he tapu, he tapu rawa. Nō reira, I noho rātou ki wāhi kē ki te mahi i nā mahi. Pēnei hoki te āhua o tēnei whetū, kai te kite mai koutou, kare he whetū e piri tata nei ki, ki a, ki a ia, ki a Tutahi. Ko nā whetū nei, ā, ko, ko Mahutona. Ko Mahutona tēnei, ko te pae o Mahutona. Ā, koinei, nā mea o, ki a Ngāti Porou, ko te whetū matarau ēnei whetū. Ā, he, he, he pā tūwatawata rononui tērā, ko te whetū matarau, ā, nā mea o te Tai Rāwhiti. Ā, ki a mātou, ko Ranginui, ko Rangiroa. Ā, ki te Pākehā, ko Rigel Kentaurus, ko Beta Centauri pea te ingoa o nā whetū nei. Ā, ko tēnei kapua pano nei, pano te āhua, ko Pātiki te ingoa. Ā, he nui nā kōrero e pā ana ki ēnei whetū, ā, o Mahutona. Ki a mātou nei, ā, ko Mahutona he kōrero, ā, Mēnā ka tū tēnei whetū ki te rangi, he kōrero mō te, mō te mahi, he kōrero mahi, he tohu mō te mahi. Mēnā, ā, he āhua wherowhero te āhua o nā whetū nei, ko Ranginui me, me Rangiroa, he kōrero tēnā ki te tangata ki te mahi te māra. Ā, ki a mātou nei. Ā, mēnā, āe. Koinei nā whakaaro o nā tōhuna, nō te mea, kare he māramataka i nā wā o mua, kare he māramataka, kare he mea, he, he rātaka rānei, engari ka tiro whakaruna rātou ki nā whetū, ā, me te haere, me te āhua o nā whetū, kia mōhio rātou, ā, he aha tēnei wā o te tau, he aha nā mahi. Nō reira, mēnā ētahi wā o te tau ka kite i te te tae o nā whetū e rua nei, mēnā he whero, ā, ko he tohu tērā mō te, mō te mahi māra. Ko nā kapua nei, he Magellan Cloud ki te Pākehā, ki a tātou, ko, ā, Ko Tipuānuku, ko Tipua, ana ehara, ehara, he ta. Ko Tīoreore, ko Tīputuputu rānei. Ā, ko Tokouri, ko Tokotea, he nui nā ingoa. Ehara i te kapua, engari he huina whetū. E he ki, he neke atu i te piriona whetū kei nā kapua nei. Kei te kite mai koutou? Ā. Kia mātau, ko te mahi o nā whetū nei, he mea, mm, me pēhea taku whakamārama atu. He puna whaiwhaiā ēnei whetū. He puna whaiwhaiā. Arā nā whetū. Kai roto i ētahi mōhio a Poia ki nā waiata nei, ā, ko tētahi ko E Kui Kūmara. Ā, ko te rārani whakamutuna o te waiata, Hunā te kōkōuri, hunā te kōkōtea, e tū mariko tatapiri ana ki tō taha. He tani tawhiti tērā kōrero, he whaiwhaiā te ahu o tērā kōrero. Ka kī, ko te kōrero, ka huna i roto i te kōkōuri, ka huna i roto i te kōkōtea. Ā, ā tōna wā, ka tū tēnei āhuatana ka piri ki tō taha. Ki te whakaaro Māori, kare he pai ki te noho te mana ki a mātou o Tūhoe. Ko te kōrero nei, kare he pai ki te noho te mana o te whaiwhaiā, o te mākutu rānei ki te whenua. Ka mate te whenua, ka mate hoki te tanata. Nō reira, ka whakairi ake ki nā whetū. Ā, i te pō i haere rātou i te, i te awatea ki waho rā, ka karakia, ka haere te wairua ki reira ki te tiki i te mana o te whaiwhaiā ka piri ki te tangata. Kei a mātou hoki tētahi waiata mōhio hoki a, a Poia, he tohuna waiata a Poia. Ā, ko te waiata ka tae atu rā ki tua o te wharau. Ā, ka wehe ko te poa, ka wehe ko te ao. I tukuna atu rā ki tawhiti, he tokouri, he tokotea, he māpuna kaiure. He tokauri, he tokatea, ka kōrero mō ēnei kapua nei. He tokauri, he tokatea, he māpuna, he puna kaiure, he puna whaiwhaiā. Ā, he māpuna kaiure. Ka ui ana, ka tohu mai nā atua, kia mate koi tonu nā niho ki te nau. He kōrero whaiwhaiā katoa ērā. He koi tonu nā niho o nā atua, ā, kai te rani tonu nā mana o nā tīpuna mō ēnei mahi te whaiwhaiā. Koirā te kōrero i roto i tērā waiata. Nō reira, ā, koinei nā kapua, ā, e rua nei, ā, ko te tokouri me te tokatea, ā, ka kite koutou he, he nui nā whetū. Ā, ka kite koutou i nā whetū nei. Ā, kei konei hoki te tohuna ko Atutahi. Ā, mōhio koe, kei konei a Atutahi, ko nā whetū tata ki a Atutahi, ā, ko te tokouri, ko te tokotea. Nō reira, he tohuna tēnei whetū, kei konei te mana o nā karakia whaiwhaiā o te tohuna, nā mana o nā karakia katoa o te tohuna, kei nā whetū e piri tata nei ki te tohuna. Ko tēnei huina whetū ki te Pākehā, mōhio koutou ki tēnei huina whetū nei? Te ingoa o tēnei huina whetū? Āe, tika hoki e Mū, ko Scorpius tēnei. Ā, Ki te Māori, ki a mātau nei, ā, ki a Tūhoe, e rua nā waka. Kai konei te waka o Tamarēreti. Koinei, nei te tauihu, koinei te taurapa o te waka o Tamarēreti. Ā, ka kite mai koutou i te waka nē? Koinei te waka o nā ranatira. Ko tēnei waka, nei te tauihu, ara, nei te taurapa. Koinei te waka o Mairerangi. Kei te kite koutou? He waka, e rua nā waka, nē? Ka kite koutou? Kei te kite kou, koe, uh, Mū? Hmm. Kei te rūkahu noa iho koe. Nei, te waka o Mairerangi. Te tauihu, ara, te taurapa o te waka. Koinei te taurapa o te waka, nei te tau ihu o Mairerangi. Mēnā ka mate te ranatira, ka tika hoki tō kōrero ki a ia, E tū koe ki te waka o Tamarēreti, ki tēnei waka, koinei te waka o nā ranatira. Mēnā ka mate te, ara i te taurekareka, te tūtūā noa iho, Ka tika te kōrero, haere koe ki te waka o Māirerangi. He rerekē. Koinei pea te Pacific Princess, nā Huckleberry Finn kē tēnei waka. Koinei tō waka e Poia. Kei konei kē māua ko Te Muru Māra. Āe, ko tēnei whetū kai Wainānui nei, ko, ā, ko mea, ko Antares ki te Pākehā, ā, ki a tātou, ko Rēhua. Mēnā ko, ko Atutahi te tohuna, koinei te ranatira. Anei a Rēhua. Nei te waka o Tamarēreti, nei te waka o Mairerani. Ā, ka kite koe i te waka o Tamarēreti, Ka rere pēnei mai koe, ka kite koe i Raninui me Raniroa, ā, ko, koinei te whetu matarau, koinei te taura. Ā, ka rere haere pēnei te taura, ka tae atu ki Mahutona, Southern Cross, koinei te puna o te waka o Tamarēreti ki ētahi iwi. Mārama, kai te kite koutou i tēnei, āe, ara, ara te tauihu, ā, ka rere te taura ki konei, koinei te puna o te waka o Tamarēreti. Kai konei a Rēhua. E rua, wā, he, he nui āna wahine, engari, e rua nā wāhine, ko Whakaongikai tēnei, ā, ko Ruhi tēnei. Ā, koinei te āhua o Rēhua ki ētahi. Ko ia te atua o te tui. I te wā ka tae ki a mātou o Tūhoe ka piki a Tāwhaki ki nā rani tūhāhā ki te tiki i te mātauranga, ka mea wētahi ka roko hana atu a rā ko ko Io ki a mātou e he ko Rēhua. Nā Rēhua, nā kete o te mātauranga i hoatu ki a ki a Tāwhaki. Engari i te tuatahi, ā, ā, ka kite a Rēhua i a mea, i a, i a Tāwhaki, ā, ka māwhetohia i nā makawe, ka rere, ā, nā makawe o te, o te tangata nei, ko nā tūī, ā, kai te, kai nā makawe e kaikai nei nā kutu. Ka hoatu nā tūī, ā, ki a Tāwhaki hei kai māna. Ka kai ia i te tūī. Kātahi te wā ka hoki ia ki te whenua, ka hoki te tūī ki te whenua, ā, noho ai. Nō reira, ko ia te atua o te tūī, o te īnana, me tētahi nānara e kīia nei ko te kekerewai. Ko te kekerewai he momo, momo nānara, he momo beetle nō te mānuka, he kākāriki te āhua. He kai, he momo kai, ā, i tētahi wā o te tau i te raumati, nui te, ā, te kekerewai. Ā, mēnā ka mau koe i nā kekerewai, ka penupenu, ā, ka kai. He pai ki a Poia. Ā, ko te tui, ā, me te inana nā wētahi o nā, o nā kai. He mokopuna a Rehua, ā, he tamaiti ki a Tāne, engari he hōtata. I ētahi wā, ko te kōrero, ko Tāne ki te rangi, ko Rehua ki te whenua. I te raumati, i ētahi wā ko Rehua ki te rani, ko Tāne ki te whenua. He hoa tata rāua, ko rāua rāua, i roto i nā kōrero. Nō reira, ki te Māori, koinei te āhua o Rehua. Ko ia te ranatira kai nā whetū. Ahakoa ko, ko Atutahi te tohuna, koinei te ranatira. Engari, ki au nei nā, āhua pēnei, mēnā ko ia te ranatira o nā whetū, ki au nei, pēnei pea te āhua o Rehua. Raumati a Rehua. Ahakoa ka kite i te, i te mea, i te, i te pō o te, o te takurua, ehara i te mea ko te pō te wā tika ki te mātakitaki i te whetū, i te inā whetū ki te Māori, ko te, ko te, ko te ata te, te wā tika, ko te ata te wā pai ki te, ki te tirotiro whetū. Nō reira, i te ata, i te raumati, ka tū a Rēhua ki te tūāpae. Ā, he nui nā kōrero, ā, mō Rēhua me āna mahi kino ki te tanata. Nō te mea ki te tū a Rēhua ki te rani he rā wera. He rā wera, ā, ka tau hoki nā māuiui, nā mate o te wera ki runa ki te tanata. Ko whānui tēnei, a kai te kite koutou i nā whetū e toru. Ā, ko Poutū-te-rani tēnei, ā, ko mea tēnei, ko whānui koinei a, a Maramarua, koinei te ingoa. Ki te Māori, he kūmara tēnei. Koinei te āhua. Koinei te āhua ki te Māori. Ā, ā, maumahara tonu au te huina whetū i tēnei wā. Ā, koinei te World Wide Telescope. Yeah, he World Wide, he. Ka kite koe i runa i te ipurani te World Wide Telescope. Koinei a, a, a Maramarua. Nei a Whānui, ko Vega, kei konei tētahi whetū somewhere. Ā, anei, ko Altar, ko Poutū-te-rangi. Koinei te kūmara. Ā, hei te marama o Poutū-te-rangi ka tū ēnei whetū ki te rangi. Ka kite koe ēnei whetū. Koinei te wā tika ki te hauhake i tō māra kūmara. Ā, ka tatari. Nā Hēteri Kiritai ki te, ā, i te ata, ka tatari ka titiro whetū, kātahi ka tū ēnei whetū, ka karana rātou, e, ko Wainui, ko Wainui, ā, ko Whānui, ko Whānui. Ā, ka haere te tohuna ki te māra kai, ki te mahi nā karakia, kātahi ka tīmata ki te hauhake i te kai. Nō reira, ā, koirā te mahi o, o tēnei, ā, o ēnei whetū, he kūmara. Ā, kua tae tātou, mōhio tātou ki ēnei hui nā whetū, o Matariki. Ā, engari kei te kite hoki koutou, he nui nā whetū, he nui nā kōrero mō nā whetū katoa. Engari kai te mimiti haere te, te huna tino mōhio ki nā kōrero, ā, me tāku whakapae kua mate hoki ētahi kōrero. Ā, waimarie mātou, ā, i tae mai a Te Pēhi ki a mātou ki te tuhi i nā ingoa me ētahi o nā kōrero. Ā, ko taku koroua Pākehā, he Pākehā nei, he, he tohunga kōkō whetū, ā, nō te Carter Observatory, ā, koirā tana wāhi mahi. Nāna nei au i ako ki nā whetū, ā, Pākehā nei, ā, mahi pai ā, te, te, te tiro whetū ki a au. Hoki au ki te kāinga, kōrero atu au ki, ki tōku koroua Māori. Mea atu, ā, ko me tērā, ko Orion's Belt me, mea mai ke, e hoa, ko Tautoru kē tērā. Pātai atu au, pēhea koe i mōhio ai? Me mai ki au, ā, haramai koe. Rei a Tāwhirimātea e tino whakaae ki te mahi o, o ōna tuākana ki te wehe i nā mātua. Ka pakana, engari nā te kaha o Tūmatauena, ā, ka ora nā atua Māori. I runa anō i te riri me te amowheke ki nā mahi, ka mau i ōna whetū, ka, ka, ka tīkaro, ka kōnatunatu ki te ringa ka whiu ki runa hei tohu aroha ki te pāpā, ka piri nā, ā, kanohi, nā whatu o Tāwhirimātea ki te uma o Ranginui, arā, ka hoatu te inua ko nā mata o te Ariki. Ā, ko te Ariki kīia nei i roto i nā kōrero ko Tāwhirimātea. Kātahi ka haere hoki te whakamā, ka haere anō te whakamārama o tēnei koroua. Mōhio koe te ika, mōhio koe te, ko te ika, mōhio te ika ki te kaukau. Ko te upoko kai mua, ko te, ko te waeroa kai muri, ka haere pērā te ika. Mōhio te rākau ki te tipu. Ko nā rau rākau kai nā pito, ā, ko nā aka kai raro. Ā, mōhio te kūmara ki te tipu, mōhio te mea ki te mea, engari ko te hau, ētahi wā he hau tona, he hauāuru, he hau nō te nōta, nō te, nō te, wētahi wā he āwhiowhio. Kai te pērā te hau nō te mea he atua pura, kai te whāwhā haere pērā i te tanata pura. Nā tērā koroua tērā kōrero i hōmai ki a au, mīharo au. Rawe te whakamārama. Hoatu au tērā kōrero ki tētahi o nā pāpā, me rawa ake kua parawerā nui te rono o tērā kōrero ki whenua kē, ki nā tōpito o te ao Māori. Engari, mēnā ka rono koutou ki tērā kōrero, nā Kīmoro Pukepuke tērā kōrero, nō Te Ūpokorehe, nō Tūhoe, ā, e pā ana hoki tāna ki Te Whakatōhea. Nō reira, ā, kia mātau koinei tētahi o nā, o nā kōrero e pā ana, ā, ki, ā, ki ēnei whetū. Ka kite koe, tautoru. Nei, te kakau, ka haere ki konei, ka kite koe i a Hinetakurua, ka haere ka tau, ka tae atu ki tēnei tapa tahi rua toru nei, ko Matakāheru ki a koutou o Tainui, ki a mātou ko Te Kokotā. Koinei te mata o te pūru. Ko te pūru, ehara ko te pūru i roto i te haka o Poia. Engari ko te pūru Pākehā tēnei. Koinei te kanohi o te pūru, ko Taumatakuku te ingoa. So ka tae atu koe, ka kimi koe i a Tautoru, ka haere ka tau, ka tae atu ki te tapatoru, ko te kokotā, ka haere ka tau anō koe, ka tae atu koe ki Matariki. Koinei te pokohiwi o te pūru. Ka kī mai wētahi, ko te waeroa o te pūru tēnei, kai te hē tērā kōrero. Ehara ko te waeroa, te whiore rānei, ko te, ko te pokohiwi. Nō te mea, kai te pēnei te tū o te pūru, ā, nei tōna āhua. Nei te kanohi, nei, kai konei a Matariki. Mēnā ko te waeroa o te pūru tēnei, kai te tū te waeroa o te pūru. Nē. Mēnā ka haere koe ki te pāmu, ka kite koe i te waero o te pūru, o te kau rānei, kei te tāwēwē ki raro. Mēnā kei te tū pēnei te, te waero o tō pūru, ko te mahi, ko te mate, kāre i te kai karāhe, kei te kai Viagra kē tō pūru, koirā tū pēnei ai te waeroa. Āe, engari, tā, tāwēwē kē nā, nā waeroa, nā whiore o nā kau. Ā, koinei nā ingoa Pākehā nei. Ā, mōhio tātou ki nā ingoa Māori, ko Tipuānuku, ko Tipuārangi, ko Waitī, ko Waitā, ā, te mea, te mea, te mea. Engari, kai tēnā whetū, ā, tōna, o tā, tana kaupapa. Ko Waitī, ā, ko Tipuānuku, ko Tipuārangi, ā. He whetū heri kai ēnei. Pērā i a, i a Whānui, he whetū heri kai. Mēnā ka kite koe i, i ēnei nā, koinei a Tipu-ā-nuku, a Tipu-ā-rangi, ko ēnei nā. Ko Tipu-ā-nuku, ko nā kai i tipu i roto i a Papatuanuku. Koinei ko te rīwai, koinei ko te, ko te kūmara, te mana o, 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 o nā, o nā momo kai. Karekore kua rono koutou i te karakia nau mai nā hua o Tipuānuku o Tipuarana. Ānei he kōrero mō nā whetū nei. Ā, ko Tipuānuku ko nā kai, ā, nō te papa, nō Papatuanuku. Ko Tipuārani ko nā manu tērā mō nā momo kai ehara i te mea i heke mai te rani, engari, ā, kai te rani e rere haere ana. Kōrero mō nā manu, ko Tipuānuku, ko Tipuārani, ko Waitī, Koirā te wai māori, ngā kai o te wai māori. Ko wai tā, nā, ngā kai o te moana. Ko wai punārani, he kōrero tērā mō Matariki tāpuapua, mō nā, mō te ua, mō te maranai. Ko wai punārani, oh, ka rau te mōhio, kei te hana kōrero noa iho au i tēnei wā. Uh, ko Ururani, engari mōhio au koinei, ko tēnei whetū, koinei a Matariki. Mōhio au ko Tipuānuku, ko Tipuārani, ka rau te mōhio ko Tēhe, ko Waitī, ko Waitā, ko te aha, ko te aha, koinei a Matariki. Nō reira, mōhio koutou ki te waiata mea o Beyonce, To the left, to the left. Āe. Ka kite koe i a Tautoru me te, te kōhua nei, Ki te haere ka tau koe, ka tae ki te whetū nui ko Hinetakurua. Ki te haere Māui ki te left, ka tae atu koe ki te, ki te Kokotā, ki Matakāheru, ā, ki Taumatakuku, ki Te Pūru. Anei nā pihi o Te Pūru. Ka haere Māui anō koe, ka tae atu koe ki Matariki. Koinei ētahi o nā whetū kare anō tātou kia kōrero mō nā whetū ao, mō Pareārau, ā, he nui nā kōrero mō Pareārau, ā, mō, ā, Kōpū, Kōpū Parapara, ā, mō Rana Whenua, he nui nā kōrero. Engari me waiho i ēnei wā, kua rahi pea, kua hōhā koutou ki nā pahupahu nei. Nō reira, ā, taku mihi ki a tātou kua rauika nei, koutou hoki, ā, kei tērā, ā, awa o tātou, koutou kua karapotihia nei e nā pae mauna o Tainui. Ā, nō reira, ā, kia ora tātou. Mēnā Mōhio koe kai he te a, a Mahutona, a, te, te mea te Southern Cross. Āe, ka kite koe kai konei, kai konei. Ka kite koe i, i, i te, i te mea i te rīpeka nei, ā, ka kite koe koinei nā pointers ki te Pākehā, ā, ka, mēnā ka kite koe i nā pointers, tere hoki tō, tō kimi i, i te rīpeka, ā, nei ko Mahutona. Mēnā ka whai haere koe i te rīpeka ki raro, ka tae atu koe ki tēnei whetū nui kai konei, Anei, ko Maramarua. Nā, he, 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 he uaua i roto i tēnei pikitia, engari ka kimi koe i, tē, i ēnei whetū, ka tohu koe ki tērā whetū, ka tohu koe ki tērā whetū, ka tū taki ki waenganui, koirā te tona. Ko tētahi atu huarahi ki te kimi i te tona, ka kimi koe i tēnei whetū, ko te, tēnei pito o te rīpeka, ka whai haere ki konei, ka kimi hoki koe i tēnei o nā pointers, te mea kai waho, ka whai haere ki konei kia tūtaki, ko te tūtakitana o nā raina, koirā te tona. Ā, kai te pērā, kai te, kai te pēnei tonu nā mea haere ki, ki te moana, ki te kimi i te tona, mēnā mōhio koe kai hea te tona, māmā noa iho tō kimi i te, i te mea, i te, i te nōta. Ā, ki te hoki tātou ki, ki tēnei whetū, ēnei huina whetū, ko Tautoru, ko te ingoa o tēnei whetū ko Mintaka, ā, he, he ingoa Arabic tērā. Tēnei whetū, ahako kai hea koe, ko te mea pai o tēnei whetū, ki te ara tēnei whetū, ahako kai hea koe, kai tērā, ā, rohe whenua o te ao, ka, ki te ara tēnei whetū, ka kite koe i tēnei whetū e ara mai nei, koirā te tai rāwhiti, due east. Ka ara i te due east, ka heke, ka tō ki te, ki te hauāuru. Nō reira, mēnā ka kite te ara mai me te hekina o tēnei whetū, koirā te, te mea, te, te tai rāwhiti me te tai hauāuru. Koinei nā tohu, ā, nā whetū tohu ā, ki te hauāuru, ā, ki te tai rāwhiti, ā, me nā, me te, me te raki, me te, me te tona. Kaha hoki o tātou tīpuna ki te piki ki runa ki nā māuna ki te tirotiro whetū. He tohuna kōkōrani nā tohuna, mōhio rātou ki ō rātou ao. Mōhio rātou ki ō rātou ao. Ko tātou, e hoa, kua wareware tātou ki ēnei momo kōrero, ā, ki te taiao, ā, nā mea noho ki tātahi, mōhio rātou ki te moana. Ā, nā mea o te, ā, mātou o te tuawhenua, mōhio mātou ki te puihi. Engari, i tēnei wā, mēnā ka hoki mai a Poia ki te nāhere, ka tere ngaro ia, ka haere te waka topatopa ki te kimi. Ko te nuina o te iwi kua nuku ki, ki te tāone kua wareware ki te taiao. Ko taku koroua, nāna nei au i, i whānai, ā, ko, ko tōna koroua, ā, he tohuna, ā, kōkōrani tērā tangata. Ā, nāna tētahi pukapuka pēnei pea te mātotoru kī ana i nā kōrero, a whetū. E, tino pukapuka, koirā taku mahi, kare ana au kia oti. Kai te pānui tonu au. Nui nā kōrero. Kai te whakaaro au, ā, me tuhi pukapuka. Engari, kai te rangirua nō te mea, kai te, ko te kōino nei kai roto i te puku i tēnei wā, ko wai hoki au ki te hoatu ērā kōrero ki te ao whānui. Ā, āe, kai te āwanawana tonu au. Nō reira, ā, he pai te kōrero, ā, Engari kare anō au kia tuhi i ērā kōrero. Āe, kai te matapiko tonu au. Tēnā, mā mātou koe e tono e wātea ki ia ngā kōrero. Oh, he nui te utu. He nui te, te utu, ā, e rua nā kau, e whā nā hipi, me te taraka. Ā. Me te 3 miriona tāra. Ā, e, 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 e toru nā, nā puhi nō tō whare wānana. Ā. E kore aku mihi e āri, e kore aku, e ārikarika nei ngā mihi, ā, ki te tokorua nei. Ā, tika tonu te kōrero, Tūhoe maumau kai, maumau taonga, maumau tangata. Ā, ā, ko rāua ēnei, ko, kotahi nā Tūhoe, kotahi nā Tūhoe ka kata te pō. Ā, e tika tonu. Nō reira, kua rangatira mātou, kua, kua, kua nui a roto, kua tae mai wēnei, ā, ki waenganui, ā, i te whānau o Te Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau, AUT University, i raro tonu i ngā parirau o Tīpukarea. Nei rā te mihi atu ki a kōrua, arā ki a tātou katoa, tēnei wā ka tukuna atu ki tō tai, tō tātou kaiwhakarite māna tātou e whakakapi. Nō reira, tēnā tātou. Ka whakahokia anō nei ngā kōrero ngā whetu ki ngā whetu. Ka whakahokia anō nei ngā kōrero ki ngā waka huia e kawe nei tō tō tātou nei reo i tēnei wā. Nō reira, kia tau te mauri, kia tau te wairua kei waenganui i a tātou i tēnei wā, tūturu whakamaua, kia tīna. Tīna. Hau e hui e. Tāiki. Ora.